Omo hwnkhe ani hamjakmani. Dara ni, dara kisa sagra di. Middle class family ni bagwi belai kaham. Mileage gari kap kaham no dara. Mileage bo belai mano. Hwnkhe nukhung chikon rokni bagwi belai chajago ta ang. Hwnkhe ang khai working car swnamnani bagwi chwng to ayang wayang thango hwnkhe mileage kwbang mano hwnkhe chini bagwi hwnkhe belai kaham. Hai dara. Ari naile. Jotono no sari kaham. Tini hwnkhe sok pai laikha chwng. Kisasa gari nainani bagwi. Hambai dara. Tin showroom oro phaimani bagwi. Koya bai to ang sinijakno. Hwnkhe bo bai kok salaiwi tini sok pai laima ta. Hwnkhe puilano chwng Koya no to sini baio. Hai bono nwng nini sinimung. Ani channel puilano jotono no hambai tei dara nongno belai khe hambai dara no bo. Norok tini chini Maruti Suzuki Pallavi Motors o gari naina haimani bagwi. Tei dara norokno belai kheno paiphlaiya hambai ma rio, showroom o haimani bagwi. Do, kwbangma gari tongo, jotoni no kaisa kaisa khe ang bujok rio. Obo khai dara Eeco gari, Maruti Suzuki ni ekdom most selling gari. Chini Tiprasa lukurok, jara business khai tongnai rok, obono belai khe paio dara. Obo soita airbag gari. CNG na? CNG plus petrol, CNG bai phano chalok di, petrol bai phano chalok di. GST sara agio oboni dam 6,95,947 taka tongmani dara. Tabuk 22 tarikh o to jotono sai manbai gari GST rang komwi thangkha. Tabuk oboni price wngwi thangkha naked 6,35,800 taka. Prai lakh kasa kasi komwi kha. Belai kaham kok. Obo khe dara grey color ni, norok jodi hamjak khe twlangwi mano grey color, minimum 80,000 rok down payment ni khe mano dara. Obo bo same kuphur color ni, obo bo 80,000 rok down payment ni khe mano. Obo khe dara petrol gari. Eeco. Eeco petrol. Eeco hwnkhe business ni bagwi belai kaham. Business ni bagwi belai kheno kaham. Nini hamjakmani hari, nono phunukgano. Nwng to dara ayang yang belai kheno beraio. Obo hwnkha khe gari Alto K10. VXI, o VXI plus obo Alto K10 ni top model dara naidi. Chabi tubujak liya dara nono bising phunukma hamung. Oboni price dara agio tongmani, agio oboni price tongmani 5,59,947 taka tongmani dara do. Tabuk nini oboni price phaikha 4,90,000. 4,90,654 taka haikha. GST komwi ta. GST komwi plus offer bo tongo. Offer 45,000 tongo. Hwnkhe GST bai obono mili rikhe 1 lakh 25 hai rok offer mano dara. Norok bo jodi no Alto K10 VXI CNG plus, VXI jodi no petrol model gari nana muchung khai, oro khai dara 50,000 rok down payment nangnai. Mon theke tiksa tola ni. VXI plus da. Emo VXI plus dara oro nini airbag soita tongnai, music system to tongnai no, power window duita mannai, AC tongnai, mileage rinai nini petrol bai 25 hai rok riwan dara. Belai kheno gari kaham silver color ni. Uklok ni khe kwrwi. Uklok ni khe mothorma jat wngnai. Hwnkhe mo hwnkhe mileage bwswk rikha? Mileage dara petrol bai 25 rio abo. CNG bai khe 34 rok riwani. Aji dara obo khai Swift kwchak color ni. Belai kheno gari kaham. Obo bo agio prai nini, moto kwtal model. Oro bo prai dara nini 90,000 hai moton komikha. Obo wngkha khe Swift LXI model dara. Jotoni lowest variant Swift ni bisingo. Belai kheno gari kaham, 5 star rating gari dara. Norok jotono sai mano Swift Dzire tabuk 5 star o khopjagwi thangmikha. Obo bo dara 70,000 hai rok down payment rikhe nongkhorwi thanai. Durga Puja ni season ba offer bo tongo. Jodi no norok bo painani muchung khai dara ni channel ni bisingtwi ang bai jogajog khai mano. Dara no tang tini gari rohornai rohor sinai. Obo hwnkhe dara Celerio, Celerio silver color ni dara. Obo bo sao, obo bo gari kaham. Mileage Maruti Suzuki ni bisingo jotoni mileage rinai gari no Celerio. Celerio VXI CNG plus petrol dara. Obo bo jodi tlangna muchung horo 70,000 hai rok down payment rikhe nongkhorwi thanai obo. LXI hwnkhe bwswk kwlai? Oro dara agi to tongmani prai nini tabukni o price hwnkhe nini LXI best model abono kom jotoni. LXI oro prai dara nini 90,000 hai rok komikha, oro bo same. Hwnkhe offer tongo 35,000. Hwnkhe nini 1 lakh 25 aswk komi thangkha ta. Mileage hwnkhe abono joto mileage 34, 34 rio dara CNG bai, petrol bai nini rio. 25, 26. Hwnkha hwnkhe tei kaisa dara Celerio khe music system thepajak maya. Nwng music system add ma khainai ta. Je nini hamjak tongo dara uklogo naidi, baksa baksa ni favorite car wngwi manna. Ang ayang khulok phunukgani dara ayang thangwi test drive bo ridi phunukgani nongno. Obo hwnkhe dara Ertiga. Belai kheno gari kaham. Politician rok bisi use khaio. Politician rok bisi use khaio. 7 seater. Family kisa kotor rok. 7 seater dara obo. Obo bo belai kheno gari kaham. Oro bo prai nakhe dam tabuk Ertiga o nini 10 lakh 76 hajar si naked dam wngwi thang si obo. Agi 11 lakh ni upor tongmani dara. Tei kaisa dara ekkebare jat duniya ni gari naithogwi ko naidi Dzire black color ni. Black color hwnkhe to jotoni no favorite. Jotoni favorite gari bwswk naithok naidi. VXI o se abo black color dara. Base model o se black color haijak. Dzire ni. Naidi yang twi phunuk di dara. Bwswk gari naithok naidi. Oro bo 80 hajar taka hairok down payment ni khe manwi thango. Moni naked dam hwnkha hwnkhe dara tabukni je GST price list onusare moni naked dam wngwi thangkha. Oro bo dara touch screen man charge da dara o jaga nini touch screen mannai do. Erpore nini airbag soita tongnai, power window charta mannai, mileage nini CNG bai 32, petrol bai 24 rok manano. Safety rating da tongmo. 5 star rating gari dara. Maruti Suzuki ni second 5 star rating gari obo. First hwnkhe to agi Brezza tongmani. Yango dara sako agi gari kupulung tongbaimani. Tabuk khai o sale Durga Puja ni season bwla. Sale wng thangbaimani bagwi jotono gari komi thangbaikha. Obo khe WagonR dara. WagonR onek borok nini favorite. VXI CNG plus petrol. Obo bo dara oro khe 60 hajar hai rok down payment ni khe nongkhorwi thango obo. WagonR. Belai kheno gari kaham, oro bo nini music system thepajak mannai, AC to tongnai tongnai, Bluetooth calling mannai, aboni pore nini soita airbag, 5 seater capacity, mileage bo kaham no rio. 70 hajar down payment ni khe twlangwi mano obo bo dara. Hwnkhe jodi no abo tatal le saya ang bui hai mobile tobile abo to khuchana thaya dara. Jodi no nini video naiwi, nini video ni bwkhaktwi ang Da Pohor ni channel o video naiwi haio hwnwi jodi no phaikha hwnkha hwnkhe Durga Puja ni season, borokni bagwi ang jodi no gari pai twlangkha hwnkhe 5000 taka pura a dino no cash riwi rohornai rang. Jodi no dara ni channel ni bisingtwi hai saka hwnkhe. Gari delivery wngkha hwnkhe no ani jaga o cash rang twlang thangno. Pura cash ri rohornai no. Cash ri rohornai. Hwnkhe norok khwnai mankha na belai. Abo kuyani twi kaisa special offer da hwnmai no tamo. Abo mane dara Durga Puja upolokhe a 5000 bai kichale samungo chugwi thango. Oh, abo mane nini hamjakmani mari. Hamjakmani mari, obo hai dara. Hwnkhe belai kaham kok. Norok ani channel twi nai tongkha hwnkhe ta. Dara ni channel no phaiwi, ani channel twi naiwi kuya bai contact khai gari paina hai khe 5000 cash ri rohornai pho. Delivery. Hwnkhe belai kaham kok. Maruti Suzuki ni jotoni thaksukjak gari dam kom ni Alto K10 standard model dara. 30,000 taka down payment rikhe manwi thango obo. AC tonglak, music system tonglak. Standard model dara. O bumper kosom kwrwi da. Obono mo hai kuphur khe twlang nangkha 8500 nango. To, obo se oro simi kisa naithokya. Kuphur khai twlang mano dara 8500 taka nango. Nwng music system thepai di mano, AC bolo fitted khaina khai mano, cooling fan ni option tongo dara. 30,000 down payment rikhe malangwi thanai, plus tabuk to oboni naked dam dara mwswk chingwi thangsio tongo di. Ni ex showroom price, standard ni agio dara 4 lakh 22 tongmani, 3 lakh 69,900 taka chingwi paisio. Belai kheno dam kom wngwi thangkha. Jodi no o Durga Puja ni swkang norok ni imang mukthang khainani muchung khai dara ni video ni screen ani number rijak tongano. Plus dara no phano siniwi call khaikha hwnkhe bini yaktwi phano bono jara sini tongnai. Bo phano jogajog khaidi, bo ang bai jogajog khainai. Dara bai tang sinimani belai khe balukha. Showroom bo bini bo jora maya yang yang thangmani bagwi phainai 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 hinwi tongmani jora maya tini se aswk dini sok paisio. Diba? Abono sanai norok paina muchung khai dakti khai contact khlai phai. Tei dara showroom bondo khainai prai 27 tarikh no showroom bondo painai Durga Puja ni chuti ri painai. Main kok na. 27 tarikh. Durga Puja ni. Khaisinai Durga Puja ni. Durga Puja o gari kwtal kawi berainani muchung kha family bai. Hwnkha hwnkhe koyek din ni bisingo no jogajog khaidi. Norok jodi no painani hwnkhe bata Durga Puja ni pore nahana phano, hai phano phai mano. Durga Puja ni pore phano nadi kunu wngya. Hai phano dara ni channel ni bisingtwi jara video nai jodi no showroom bo gari paina phaikha hwnkhe ani torof ni hoite ang je thayung samani obono upohar tongnai dara. Omo hwnkhe ani hamjakmani. Dara ni, dara kisa sagra di. Middle class family ni bagwi belai kaham. Mileage gari kap kaham no dara. Mileage bo belai mano. Hwnkhe nukhung chikon rokni bagwi belai chajago ta ang. Hwnkhe ang khai working car swnamnani bagwi chwng to ayang wayang thango hwnkhe. mileage kwbang mano hwnkhe chini bagwi hwnkhe belai kaham. Gari bo kwrak dara petrol. Gari bo rago na body. Gari. Music system rok nini AC desi joto tongbai dara. Belai kaham wngjago ta ang khai. Obo dara iko 40 rok down payment ni 2.0 GST cut wngmani bagwi belai khe dam komwi thangbaikha. Aboni bagwino tini chwng phai naiphaimani oro kuya bai malaikha, salaikha, nailaikha. Bono belai hambai tei norokno bujogwi bo sakha bo. Hwnkhe Durga Puja to bwskango phai tongo. Norok family bai puja nainani, gurinani hwnkhe dakti dakti khe nai mano ta. Tei to din bo kwrwi kha hwnkhe ba. 27 o kheno close wngnai na. 27 o dara. Hwnkhe dakti dakti khe contact khlai nai mankhe to kaisa kok sasiwan dara. Tini to video khaite khaite sarik bo wngwi thangkha. Background kisa kosom hai phano nugwi mankha na. Hwnkhe oboni bagwi ang dara nokno aswk phatsa jora riwi manliya, nakardi video o color kisa kosom hai ka phano. Hwnkhe obono sanai Durga Puja phuru gari rok kwtal paibo safety khe chalokdi, kaham khe chalokdi haiya diba dara? Accident rok wngnani khub chance tongo gari kwtal paidrobo. First time gari pai phuru rok abono sotorko tongdi jotono. Paibo kaham khe chalok. Abo belai khe swrwngjaknai kok, kuya belai nangmani kok sakha. Chwng gari gura bike tai kwtal tong hwnwi bo amo hai khe chwng chaloknani kok ya. Kwbangma accident case tabuk thwilai thanglai hwnkhe belai khe risk tongo. Abono chwng kisa careful khe chalok lai ta. Hwnkhe chwng thanglai sini ta. Hwnkhe kebo tumungno norok gari nanani phaikhai norokno ang kisa location sai rwano. Bongni Pallavi Motors ni je showroom tabuk omo main road tongo, ayang ni phaikhe Khumulwng. Hwnkhe left side kwlaio. Yang Agartala ni haikhe hwnkhe right side kwlaio ta. Obo showroom ni address hwnkhe Dolura, Khairpur Dolura khopjago. Tei kaisa obono last kok sanai dara nini channel o. Durga Puja to ganai tongkha tei 4 din yago. Jodi no Durga Puja ni swkang norok gari painani hinwi uansugwi tongkha hwnkhe dara ni video ni, video o bini screen o ani phone number rijak tongnai. Norok WhatsApp phan khaidi, call phan khaidi. Eba norokni no gari kwcham rok tongkha khe exchange khai kwtal twlangna uansukha hwnkhe atwibo khai mano. Norok ano 24 ghonta no ang phone receive khaio, kemni receive khaiya wngya. Norok ano call khaidi, available mannai. Hambai dara.